Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ӳркенмен ӑста пулнӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем WorldSkills наци чемпионатӗнче медальсемпе таврӑннӑ. Хура ӗҫрен хӑрамасть. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти ҫамрӑк фермер ҫӗрӗ ҫинче тупӑш тума вӗренет. Нимелле ӗҫ Шупашкарти кадет корпусне тума ырӑ кӑмӑллӑ хастарсене явӑҫтараҫҫӗ. 2020 ҫул тӗлне Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулӗ. Ҫӗршыв президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Кӗркунне Аҫтӑрхан хулинче ӑна халалланӑ ҫавра сӗтел иртет. Хальлӗхе хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Лару-тӑрӑва сӳтсе яма Чӑваш Ене шыв ресурсӗсен федераци агентствин Атӑл бассейн шыв управленийӗн ертӳҫи Александр Баринов ҫитрӗ. Атӑла ҫӗнӗ сӑн кӗртес тесе Чӑваш Республикине хӑй лаптӑкӗ витӗр выртакан юханшыва тирпейлеме 4 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавна май шыв тасатакан 13 тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Раҫҫей Правительстви хушнипе 2024-мӗш ҫул тӗлне Атӑла юхса тухакан тасамарлӑх калӑпӑшне виҫӗ хут чакарса юханшыв хирӗсене рекультиваци тумалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, ҫак ыйту чылай регионшӑн ҫивӗч. Ӑна татса парас ӗҫе инвесторсене те явӑҫтармалла. Шупашкар ҫывӑхӗнче ку енӗпе чылай ӗҫ пурнӑҫланать ӗнтӗ. Калӑпӑр, Мускав ҫыранне юсанӑ май шыва тасатакан хушма хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Эпир те унта кашни кунах пулатпӑр, талӑксерен лав тата малалла куҫнине туятпӑр. Иртнӗ тапхӑрта тунӑ ӗҫсемпе сире паллаштаратпӑр. Ирхи 7 сехет. 400 вырӑнлӑ шкула ҫӗкленӗ ҫӗрте ӗҫлекенсем кӑткӑ пекех хӗвӗшеҫҫӗ. Ҫӗркаҫ вӑйлӑ ҫумӑр ҫуни ҫивиттисен пахалӑхне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Тӑрран шыв юхмасть-и? Кирлӗ хатӗрсене вӑхӑтлӑ кӳрсе килеҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтусем тавра калаҫрӗҫ те паян пуҫлӑхсем. Тӗп корпуса ҫутӑпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Апат ҫимелли вырӑна та ӗҫ хатӗрӗсем кӳрсе килнӗ. Территорие кӗмелли ҫӗрте бетон янӑ, асфальт хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни кунах вырӑна тухса кунти ӗҫсемпе паллашать. Проектра епле ӳкерсе кӑтартнӑ, тепӗр 10 кунтан йӑлтах ҫавӑн пек пулмалла. Вӗренӳ керменӗ тунӑ ҫӗрте ҫамрӑксем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – пулас строительсем. Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумне кӑҫал вӗренме кӗнӗскерсем. Андрей Кушнарев ҫак профессие ахальтен суйласа илмен тет. Вӗсен йӑхӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклекенсем татах та пур. Я поступил почему? Потому... Мӗншӗн строительство техникумне вӗренме кӗтӗр тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ строитель ҫемйинчен. Манӑн асатте тӑххӑрмӗш ПКра ӗҫленӗ. Хулана хӑпартнӑ чух вӑй хунӑ, юсавра пулӑшнӑ. Строитель ӗҫӗ – сумлӑ ӗҫ. Волонтерсем кунта вӑй хуракансене чӑн-чӑн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паян 100 ҫамрӑк кадет шкулӗн таврашӗнче алла кӗреҫе е шӑпӑр тытса ӗҫлет. Тасатасси, тирпейлесси те нумай вӑхӑт илет-ҫке. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем халӗ иккӗмӗш хутра тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ӗҫе икӗ тапхӑрпа йӗркеленин ҫимӗҫӗ те курӑнать. Пурӗ кунта 300 ытла строитель тимлет. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та палӑртса хӑварчӗ. Апла пулсан Пӗлӳ кунне уявлассипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пыракан видеоконференцине хутшӑнчӗ. Унта хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӗл кунӗнче шӑнса шӑл шаккаса лармалла ан пултӑр тесен хӗртсе хӗвел пӑхнӑ вӑхӑтра ытларах тар тӑкмалла. Ҫакна тӗпе хурса ҫӗршывра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кӗтсе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Якушев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывӗпе ҫурт-йӗр фондне 68, котельнӑйсене 60 ытларах процент хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ, шыв тата электричество тытӑмне 70 процента яхӑн йӗркене кӗртнӗ. Хӑш-пӗр регионсенче ҫак кӑтартусем япӑхрах. Чӑваш Енре вара ку енпе ӗҫсем палӑртнӑ пек кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Котельнӑйсем, тӗп ӑшӑ пункчӗсем хатӗрпе пӗрех. Ҫутӑ тата каяш шывсене юхтарса ямалли сетьсене тишкерсе тухнӑ. Кивелнӗ ӑшӑ хатӗрӗсене сакӑр ҫухрӑм та 300 метр улӑштарнӑ. Шыв пӑрӑхӗсем сакӑр ҫухрӑма яхӑн ҫӗнелнӗ. Пур ӗҫсене те авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Хальлӗхе палӑртнин 75 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Куславккара тата Ҫӗмӗрлере ҫӗнӗ котельнӑйсем ӗҫлеме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенӗн паян ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗлемелле, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлемелле. Республикӑра хуҫалӑхсемпе пӗрлех фермерсем те кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти фермер патӗнче пирӗн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Ҫӗньялти Паймулкинсен хуҫалӑхӗнче иртен пуҫласа таврана каҫ чаршавӗ карса иличченех ҫак шав тӑрать. Пӗрремӗш тырӑ хиртен анма пуҫланӑ. Михаил тӑватӑ ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Кӑҫал вӗсен 47 гектар ҫинчен ылтӑн пӗрчӗ пухса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫуркунне тата 13 гектар кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлесе хӑварнӑ. Аттепе аннесем ҫӗрӗсене илнипе пуҫласа ятӑмӑр. И вӗсене мӗн тусанах техникӑсем иле пуҫларӑмӑр, хамӑр ҫӗрсене ӗҫлесе тӑрас тесе. Малтан комбайн илтӗмӗр. Унан техникӑсене илнӗ хыҫҫӑн техника пуррипе ял халӑхӗн ҫӗрӗсене долевой пайӗсемпе договорсем тӑва пуҫларӑмӑр. Халь общий шутласан 63 гектар ял халӑхӗпе договор тунӑ. Ял ҫыннисен ҫӗрӗсемпе ӗҫленӗсӗр пуҫне фермер нумаях пулмасть тата аукциона хутшӑнса 19 гектар ҫӗр тара илнӗ. Ҫитес ҫул вӑл 80 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акса хӑварасшӑн. Ку таранччен урпапа, тулӑпа ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан кӑҫал ыраш та ҫӗре выртарма палӑртать. Ҫамрӑк фермерӑн ӗмӗчӗсем те пысӑк. Тата малла аталанасшӑн-ха эпир вӗсемпе. Тепӗр сарай тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне тата выльӑх-чӗрлӗхсемпе майӗпен ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пӗччен вӑй илсе кайма та йывӑр. Михаила пӗртӑвансем тата ашшӗ-амӑшӗ пулӑшса тӑраҫҫӗ. Виҫӗ ывӑл вӗсем мамӑннисем. Каяҫҫӗ, ӗҫлесе килеҫҫӗ, пӗрне-пӗри пулӑшаҫҫӗ. А техникисем валли запчасть та кирлӗ. Вӑт укҫа туса килес, мӗн те пулсан ҫӗнни илетпӗр ав. Дискатор илтӗмӗр, кунтеҫлет илтӗмӗр. Герметикрен сапаканни ҫӗнни илнӗ, пресс-подпорщик вӗрҫенни илтӗмӗр. Вот ҫавӑн пек майпе майлаштарса пыратпӑр. Тракторӗсене аукционсенче вылякаласа илтӗмӗр. 40 пинле илетпӗр те тепӗр 50 пин хушатпӑр та лайӑх тракторах тусаратпӑр. Ачаран пуҫласа пенсие тухичченех механизаторта тӑрӑшнӑ Валерий Васильевич ҫӗре пӑхсан ҫеҫ, сухаласан, ҫумкурӑкран тасатсан, тӑпрана пулӑхлатсан тухӑҫ илме пулнине палӑртать. Пӗлтӗр ҫеҫ халӑхран илнӗ ҫӗрсем ҫине вунӑ ҫул сухапуҫ кӗмен иккен. Ҫавӑнпа тухӑҫӗ те паян 25 центнер майлӑ ҫеҫ тухать. Апла пулин те ҫӗр ӗҫченӗ пӑшӑрханмасть. Вӗсем маларах тара илсе ӗҫленӗ ҫӗрсем ҫинчи пекех кунтан та ҫитес ҫулсенче гектартан 40 центнертан кая мар тӗш тырӑ туса илме палӑртать. Паян вара Паймулкинсем кӗске вӑхӑтра вырмана вӗҫлесе кӗрхисене акса хӑварассипе, тухӑҫ илнӗ ҫӗрсене сухалассипе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Пир тӗртекенрен тӗп хула ертӳлӗхӗпе министр таран нумай ҫул халӑхшӑн чунне парса ӗҫленӗ Крета Валицкая Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл республика тата Шупашкар хулин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ӗҫ картлашкине Крета Лазаревна 1959 ҫулта мамӑк тирпейлекен комбинатра пир тӗртекенрен пуҫланӑ. Пӗри мар тӗрлӗ шайри депутат пулнӑ, хӗрарӑмсен канашӗнче вӑй хунӑ, 40 ҫул ытла ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ. Вӑл шутра комсомол тата парти тытӑмӗсем, республика тата хула шайӗнчи должноҫсем. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни Чӑваш Ен ӗҫ министрӗнче те, тӗп хула пуҫлӑхӗн ҫумӗнче те тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулсенче экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри ҫитӗнӳсемпе пӗрлех хулана хӑтлӑх кӗртессипе нумай ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркне йӗркелесе ҫитернӗ, Мухтав монументне вырнаҫтарнӑ. Паян Крета Валицкая тивӗҫлӗ канура пулсан та пурнӑҫ таппинчен юлмасть. Ӑҫта мӗн ҫӗкленет е уҫӑлать, хула аталанӑвне сӑнасах тӑратӑп тет. Проблемы были серьезные. Ҫивӗч ыйтусем сахал мар пулнӑ. Горисполкомсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Эпир пуринпе те туслӑ пулнӑ. Татса пама пултарайман япала юлман пулӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӑнӑҫлӑ пулас тесен чи малтан хӑйсене тытма, ҫынлӑх пахалӑхӗсене упрама пӗлмелле. Хальхи ертӳҫӗсен ӗҫне мухтатӑп. Паян ӑна хисеплӗ ята илнипе саламлама пӗр вӑхӑтра ӗҫленисем, унран тӗслӗх илсе пурӑнакансем пухӑнчӗҫ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗн администрацине ертсе пыракан Юрий Васильев та 2000-мӗш ҫултанпа Крета Лазаревнӑпа пӗрле ӗҫленӗ. Крета Лазаревна вӑл тӗрлӗ государство тата муниципаллӑ влаҫ шайӗсенче должностьсем йышӑннӑ пирки пирӗн те у вӑхӑтри начальник пулнӑ. Эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра Ленин администрацийӗнче, вӑл хула администрацийӗнче пӗрремӗш заместительччӗ. И унӑн ыйтӑвӗсем, унӑн хушӑвӗсем пирӗншӗн вӑл пулнӑ саккун мӗн пек. Эпир чӑнах та питӗ ӑна ыр суннӑ, эпир унпа мухтаннӑ, и ун ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл пирӗн вот пирӗншӗн вӑл учитель пулнӑ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртас йӑла 1980-мӗш ҫултанпа пуҫланса кайнӑ. Паян 35-мӗш хут ҫак ята парса чысларӗҫ. Сума тивӗҫнӗ ҫынсен йышӗнче Крета Валицкая тӑваттӑмӗш хӗрарӑм пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Резюков. Ӳркенмен ӑста пулнӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем WorldSkills наци чемпионатӗнче медальсемпе таврӑннӑ. Кӑнтӑр Сахалинск хулинче спортсменсем мар, электриксем, тимӗр-тӑмӑр шӑратса сыпӑнтаракансем, платниксем, ҫурт-йӗр купалакансем, ӗҫме-ҫиме янтӑлакансем тупӑшнӑ. Пурӗ 700 ытла ҫын. Ылтӑн алӑллӑ чӑваш яш-кӗрӗмӗ мӗнпе палӑрнине халех каласа парӑпӑр. Кирпӗч тӗсӗ тӗрлӗрен суйлама та пӗлмелле. Ҫурт хӑмӑр тума пӗри, кӑмака валли тепри. Ӗҫ чухламасан йӑнӑш тӑвасси те инҫе мар. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗн техникумӗнче пӗлӳ пухакан Василий Семенов вара вӗсене куҫ хупсан та палласа илме пултарать. Тӑваттӑмӗш курса куҫакан студент ӑсталӑхӗ паян никама та иккӗлентермест. Тинӗспе ҫӑвӑнса выртакан Кӑнтӑр Сахалинск хулинче ӑмӑртакансен шыв-шурпа ҫыхӑннӑ кӳлепесем калӑпламалла пулнӑ. Хӑвӑртлӑхӗнчен ытла пахалӑхне кура чӑваш каччи виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кирпӗчпе модульсем купаланнӑ, модульсем йывӑр пулнӑ. Пӗрремӗш модуль пулнӑ корабль, иккӗмӗш маяк, виҫҫӗмӗш колодец, пусӑ. Кирпӗче купалама питӗ йывӑр, ӑна хӑпартмалла тӳрӗ. Уровеньпе пӑхса. Наци чемпионатне чи пултаруллисене аласа илеҫҫӗ. 2013-15 ҫулсенчех Атӑл ҫирен инҫе кайма пултарайман ҫамрӑксем. Хальхинче малти вырӑнсене тупӑшсах пайланӑ. Мускавра суйланӑ 40 ачаран 12-шӗ вӑл шутра Сергей Ерзуков та ҫӗршыв чысне хӳтӗленӗ. Тимӗр кӑшкарсене пуҫтарса гипсокартон сыпӑнтаракан, унтан гипс кӳлепесене вырнаҫтаракан ҫамрӑк ӑста йывӑрлӑха та киленӗҫ пек йышӑнать. Хӑҫан ӗҫлеме тытӑнап, интересно ӗҫлеме, чарӑнамастӑн, дальше ӗҫлен. Сӑмах ваклама юратсах кайман ҫамрӑксем ӗҫре вӗри. Чӑвашсен ҫивӗч палли. Кун пек пахалӑха ҫичӗ ютрисем асӑрхамасӑр юлмаҫҫӗ паллах. Пирӗн ҫамрӑксене пысӑк шалуллӑ ӗҫ вырӑнӗсем те сӗннӗ иккен. Анчах ӑҫта ҫуралнӑ, унта кирлӗ пулнӑ текен каларӑш ҫиеле тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма синкер экрансем умне чӗнетӗп.